19-aastane Eesti meister putisõidusel kuni 23-aastate aktrite harjatuleks. Nick Maakse! 3 aastat tagasi saame olemuline etapi võidu Erti Mürtsep, 24-aastane Tootsi tuleb seal üle.
vee ja heid maha vahe on umbes 100 meetrit. Vahe suurene. Nendest jooksutust on mõeldas, lähevad kõrvuti kolmekesi. Kui nüüd kiirendada, seda praat jätavadki viimaseks ringiks. Ma annan uue orientiiri sinna Haanjast teine. Hopp, võistlejad läksid viimasele ringile. Uue ringile. CFC tagi. Tuules ilusti, no. Ja järel ilusti või siis taga. esimest korda selle sõidu jooksul. Hakatakse üle õlavahtima ja lastakse hooga alla. Esimest korda tõest selle sõidu jooksul. Aga nüüd on veel jah, et kui sa jõuad üles ja siis seda siis pead edasi panema, jah. Ei lähe. Ei lähe, nii võrdselt lähevad. Näed, vaata, huvitav, et jõeäär ka, mina ei uskanud, et see mees kestab lõpuni ära. Aga näed, kestab ilusti. Näed, jälle püsti ja veel kui vaja pändamöörid juurde. Taara rendab. Ja kas saabki? No ma arvan, need võtavad. Ei. Näe, Kert läheb järele näis. Kongert võib laia maa arvest. Jah, neljas grupp kaotab liidritele üks. No. Ja lasebki. Lasebki ära näis. Ongi läinud. Aga ei usu, et veel läinud on. Ei usu ja need hakkavad tööle siis... Taara läheb üksinda järgi. Ma arvan, et Taara läheb üksinda järgi. Näed. No nüüd on läinud. Läinud. Võid helistada. Ütle raadiosse. Uudiseid teiselt komissarilt. Jõudsime kolmiki uudis koos Haanjasse ja
ja Haanja mägede peal midagi ei juhtunud, laiali ei läinud ja nüüd ründas Haanja küla vahel Kangert ja sai üksid on juba 150 meetrine vahe sees Tara ja Taramäe ja Jõejärjeid maha. Ei, Tarakas mitu korda üritas, aga Kangert pani laksu Haanja küla vahel ja ongi üksi läinud. Et tundub, et ta tuleb üksi, et need Jõejäär ja Taramäe ei leidnud ühist keelt. Tundub, et võistlus on leidnud lahenduse. Nad sõidavad, aga no, ma ei ütleks, et on nüüd marsiga vanavad. Et ikka passivad kergelt. No, kaks paneb küll marsiga. Täise juurde. Tanel Kangert ja võtab siin Eesti meistrivõistluste kõige säravama kuldse aura. Tanel, on seda medalite väärt, on seda kuldsete medalite väärt. Jõuline tulek tagasi. Mäletame 2009. aastal olida põlvedega kimpus ja Tanel Kangertil on jäänud veel paar sada meetrit finissil sõita. Astana proovitiimiratur, Tanel Kangert, 100 meetrit jääb veel Tanel Kangertile sõita ning Tanel Kangert Eesti meister aastal 2012. Congratulation! Kuldmedali võitja, Eesti meister Tanel Kangert, Astana Pro B-tiim. Sõit sõidetud, ilusat emotsiooni on Tanel meile pakkunud. Rein Taaramäe praegu Kert Jõejäär juhtimas, kes tuleb üle finišijane, vaatame. Ja Kert Jõejäär napilt võtab siin hõbemedali ning pronksmedale kuulub Rein Tanel Kangert, Astana Pro B-tiim. Kuldmedal kaela Tanel Kangertile Astana proovitiimile.